Pakatipon tamo, kilagyo ning ipa, apo ning anak, apo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ning ginutamong Heso Kristo, ating dugod na ning Dios. Ating pamakyagum ning Banal Espiritu, matabe sanang parati kaya kayungan. At kaya kaan timorin. Maya pa abak po kaya kayungan. Maya payabak po among. Viva la Virgen! Viva la Virgen. Palakpakan tayo po yung kaya katamong patulunan. Ing itong Virgen Maria, king lalam na ning titulong Nuestra Señora y Buen Viaje. Kaniting kapag masusyan damdaman tamo king kaya katamong ebanghelyo nung makananong ing indong Virgen, libutan na ning kayang pagdalanan at libutan na ning kayang grasyang tinggap, delawa ne ing kayang pisa ni Elizabeth. Bang kanita iyatad na mo naman ikalam at tinggap na, at ban kanita kapamilata na ning biyena mo naman list, akit na ning pisa na ing sangkan, darig sablang menga palyari karela. At ban kanita maging karapat dapat tamong magmasusi, kaniting misteryo ng Kristo, ganakantala pa mo at sisyan di kaya katamong kainan at pamikasan, at king mipnong kababanduban niya waran tamo, ing lunos at kapatawaran ng Diyos. Itamongan, aminan ko, King Diyos sa mapamakalulo, at kaya kayo kapatad, ing may kasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Uli nito, ipanigapu ko kang nuwa na Mariang Kapilan man Birhen, karing sablang anghel ang pong banal. At kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, itala nakatasa ng parati ang gaking biye, alang angka. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, king pamaglakbe na karin Ehipto at king dalan papunta king Kalbaryo, inantabayanan ni kanwana na Birhen Maria, Kristong anak mong bugtong. Ngening meging indumiya naman, mantabe yasanak king sablang panlakad mi kete king yato, ban manatili ke kami ing kapayapan mo. Itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong kinumi. Amen. Pamamasang iba't king dapat ding apostol. Inya, iba't king bundok ausandang pulong olivos, ding apostol migbalik la Jerusalem, amalapit mo ka rin. Sukad lakaran, neng aldoning Sabath. Inyang miras la king syudad, tinaglos lang menik ketang kwarto, king kaduang piso, akarelang pitutuknangan. At tilo kareti di Pedro at i Juan. I Santiago at i Andres. I Felipe at i Tomas. I Bartolome at i Mateo. I Santiagong anak ng Alfeo at i Simon Azilot. At i Judas ay anak ng Santiago. Deti mititipon lang parati, misasan metong langan, king pamanalangin. Kambera ding mapilan ababay, at imariyang imanang Jesus, at kambera ding kapatad ng lalaki. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing puso ko mitutulaya king Ginoo, makayatnaya king Dios ing kanwan ko. Ing puso ko mitutulaya king Ginoo, makayatnaya king Diyos ing kanwan ko. Ing puso ko mitutulaya king Ginoo, ing kanwan ko makayatnaya king Dios. Kalian ko la ngeni ring kasalang ko, ulining pamitutula ko, king upaya mong magligtas. Ing puso ko mitutulaya king Ginoo, makayatnaya king Diyos ing kanwan ko. Ing dayi ring mga sikan masiraya. Dapot ding may na, mirinan lang sikanan. Ding atinan makiupayala, ban atin lang apangan. Dapot, detang daranop, eno kailangan pang magobra. Ing puso ko mitutulaya king Ginoo, makayatnaya king Diyos ing kanwan ko. Ing Ginoo, yaing makiupaya king kamatayan at king biye. Ya, ing bababa king awon, at ya naman ing pasubling niya. Ya, ing panibatan ding kalulu, ya naman ing panibatan ding mabandi. Ya, ing pababa, ya naman ing mitatas. Ing puso ko mitutulaya king Ginoo, makayatnaya king Diyos ing kanwan ko. Ya, ing mibabangon karing kalulu king alikabok. Ya, itang misasaka karing malilipit, ayat siyo king burak, banong dinan lugal, busal ding prinsipi, at banong iluklok, king dangalan. Ing puso ko mitutulaya king Ginoo, makayatnaya king Diyos ing kanwan ko. Talakad tamo po. Nuan ka, O Birhen Maria, uling paniwalan mo, king ing balita na kaya ka ning Ginoo, mipaltuto.
ing ginumanatili kaya kayo, at kaya kaan timorin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang Lukas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Ginayak yang miglakbe i Maria, marapal yang minta king metong abalen, king bulubunduka na ning Hudeya. Karas na king balen ng Sakarias, pigayane i Elizabeth. Kabut dimdam ng Elizabeth, ing pamamuge ng Maria, linuksuya ing pungol kilup ning sepupunana, at Isabel kinatmuya king banal ay espiritu. At girkas ng masikan ing siwala nga na. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya ing bunga na ning sepupunan mo. Makanano kong pangaintuliran king ing imaning kanakong ginu, datang yat dumalo kanako. Pablasang kabut miras karing balugbog ko ing pamamuge mo, linuksuya king tula ing pungul kening sepupunan ko. Nuwan ka ikang sinalpantaya, king matupad ing amanong pepayabot na ke kaning ginu. Ati Maria nga na, pupuryaneng emunano ing kaladwa ko ing ginu, at metulaya ing espiritu ko king Diyos, at alapagligtas ko. Ing maya pabalita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Pasibayo po, malisangan na abak, kaya kayo ngan. Kamusta na kayo po? Happy Fiesta! O teko po yata lupang happy, o lupa ko matundo. Ninano kayo po? Okay kayo mo pa? Okay. Para king kakatamong pamigunam, kaniting ka fiesta na ning kakatamong patulunan ing Indong Virgen Maria, king lalam na ning titulo na ning Nuestra Señora y Buen Viaje, pitnan taya king adwang dake. Ing mumunang dake, intindihan taya nung nanuing buri ng sabyan ning Ebanghelyo, kadwa, yapin niya, ing connection na ning kapag masusyan ay ni, king kakatamong kapag masusyan ning ka-fiestan. Potang atin kayo pong pagdalanan. Halimbawa, malungkot kayo. O kaya manasakit kayo. O kaya ating kayong problema. Ninuing mumunang tawong diling lapitan nyo. O kaya puntalan nyo. Pengari, pwede. Imamo. O kaya ring kakaluguran mo. Itang taong pintalan mo, yapin niya itang taong isipan mong makaintindi ka. Ewari po. Itang taong puntalan mo, potang ating kang pagdalanan, yapin niya itang taong balo mo, ing antindyaning sitwasyon mo, nakahusgan king pagdalanan mo, at respetwa na la, ding balang desisyon king biya mo. Ing sangkan, uling antindyana ka. O ita, ing tawong pupuntalan, potang atin kang pagdalanan, ampong magkasakit kaking biye, pahintungulan. Bala mo makanyan ing malinyari king kakatamong ebanghelyo ngeni at king Indong Virgen Maria. Bakit? Nano po wari ing milyari bayuya ing kwento na ning ebanghelyong ay ni. At tatandanan niya pa po ing kwento na ning simbang benge. Nano ing milyari king Indong Virgen bayu lamiyabe San Jose. Milam na niya kapamilatan na ning upaya na ning banal espiritu. At kapamilatan na ning upaya ning banal espiritu daantin dyan ding tao, ding mismong kabaryo na ning Indong Virgen, nano ing sasabyan da kaya, babae ya kanong disgrasyada, malantong ya kano, uling bayo la pamiyabe ning asawa na, milam nane ingat tiyana. At kabang arapan na ning Indong Virgen, ing maragula kamarinayan king biyenang ay ni, at kabang siguro manasakit yan man karing daramdaman daring susabyan daring marites, karing siping dang bale, uli ning milyari karela, nano pa ing peka masakit,
Anyang abalo na, king Iyose, burineng kawanyan lihim, pasalikot. Anya pinong lalawen tayo, ing indong Virhen Maria, king konteksto na ning ebanghelyo, manasakit ya. Mantun yang tawong makaintindi kaya. Mantun yang tawong pwedeng sabyana na. Wari makanyan mo naman ing karanasan ng Elizabeth. Anyang milamnan niya mo naman kapamilatan ning upaya ning Banal Espiritu. O kapamilatan na ning grasya ning Espiritu. Kay pamipatilip ng Zacarias. Anyang midadawon yang sakripisyo king templo. Nano ing problema na namang Elizabeth? Yapin itang libutad na ning ketwana, isipa na, nung agyo na pa ning katawa ng ibayit ni Juan Bautista. Isipa ng Elizabeth nung agyo na pang sesene. Ing mga puyat magtimplang gatas, migising kapitangang bengi, potang kikyak yung anak na. At kay ba't makarine karing tao nung kapilan niya metwa, kaya tayo may kakayanak? Ya mo naman mabayat pagdalanan. Anya piningindong Virhen pintalane i Elizabeth, bang kanita, api sabyana neking pagdalanan na uling balo na, siguro, ing anting niya mo naman. At i Elizabeth, mesayaya uling ing pisa na pintalane. Nanong sabi ng Elizabeth, linuksuya ing bingot, ing pungul, king sepupunan ko, anyang dalawa na ako, ning induna ning talapan at busko. Nano ing punto siguro, pwede tamong pulutan. Nanong punto ing pwede tamong bakalan, kapamilatan da ring karanasan ay ni. Simple mo, the best present that you can ever give to someone you love is none other than your very presence. Nangkai, ing peka maulagang diling regalo a pwede mong ibye, king tawong pakamalan mo, alang aliwa nune ing presensya at ing mismong panga at mo. Wari po ang ating kang pagdalanan, mo naman kailangan ing ating magsalita kaya ka. Ing kailangan mo itang ating taong makiramdam at ating taong tatapik king kagulutan mo. Mamapis king kanwa ng pong takde mo. Potang kikyak ang pong mabayat na ing pagdalanan mo. Sometimes we are looking for someone who will not only understand us, but someone who will always there for us. Itang manatili ya, itang atsuyang parati, ing panamdaman mo ing presensya. At oyan ing meging role na ning indong Virhen Maria. King kwento na ning kaligtasan ning tao, anyang midawon niya Kristo king sarili na, papunta king Kalbaryo, nanong gagawa na ning indong Virhen. Tuki-tuki ya. Tahimik yang atsuking kagulutan na. Yang melakwan king lalam na ning krus. Mewala ing presensya ampong panga at tuna. At oy ta siguro ing metong karing pwede tamong pulutan king indong Virhen Maria. Kabang pagmasusyan tamo at parangalan tayo, kaniting aldo at kafiesta na. Ing manatili tamo, ing paramdaming presensya tamo, karing taong pakamalan tamo. Pwede yo pong pakilawe rin kasiping yo. Sige po, pakilawe yo po. Panamdaman yo ing presensya pong panga at tsuda, potang kayabe yo la, o potang kayabe yu la bala mo, alala mo naman king siping yu, uling busy la king Shopee, Lazada, Bingo Plus, Scatter. I hope and pray every time we see each other, we always feel the presence of one another. Kadwa, kabang panamdaman tamo ing presensya na ning indong Virhen king Bieta mo, at panamdaman tamo ing presensya ning balang metong kaya katamo, pasalamat tamo king apong Ginoo. At oyan ing pekadiwa na ning fiesta. Ing fiesta metong yang pamakitagon, ban kanita pasalamat tamo. Karing dakalagrasyang tigtug na ning Diyos, kilub na ning pabanwa. Kilub na ning pabanwa misadsad at milabas tamo. Kilub na ning pabanwa alang mesakit king pamilya tamo. Kilub na ning pabanwa, mi pakibata ning kayadwanan at panalangin tamo. Anyapin ngening ka-fiestan, magtaw ka. Agyang metong yang kilong babi. Agyang inasado mo. Importante ating kang iyapag.
anting kapasalamatan. Kung nung isundume ing ebanghelyo, nga naning indong Virhen, ing puso ko pupuryane ing Ginoo, ing Diyos at alapagligtas ko. A joyful heart is always a grateful heart. Or a grateful heart is always a joyful heart. And a joyful heart is always a peaceful heart. Ing pusong pasalamat, puso yang matula. At ing pusong matula, puso yang payapa. And let that be our mantra as we continue this celebration. As we continuously feeling the presence of God through Mary, may we also feel that sense of gratefulness, that sense of joy, and that sense of peace in our hearts. Because at the end of the day, a grateful heart is always a joyful heart. And a joyful heart is always a peaceful heart. Kaya kayungan po, Happy Fiesta. Nano pong sabihan nyo? Malawos. Kopo. Nano pong pakibat mi? Pakibalot. Yun mo po. Mag-expect ko pong titad kanyan, ne? Talakanta na po. Ngini kapatad, ilapit talaking ginuring kakatang daying ampong panalangin, at mipnong kapanaligan tang pasawop, kapamilya taning Nuana Birhen Maria, ampon makindo ng lingap, kabang tang mamaklis, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king banal a kapulungan, baning Diyos, isundo niyang antabayanan at pasiknangan king pamaglakbena, kakapnuan king tetagan, pamisan metong, ampon sigasig, king pamipasyag, king makapagmulala ng obrang Kristo, nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king kakatamong gobyerno, at ring pamuntok na, ban mikatune lang kabiasnan, bangawang programa ang makakayap at pakinabangnan ding kakaldan at ban mikatapang lang sumupil king pamanako king kabaning balen ating maging mumunadang prioridad yapin ing kapakanan daring dakal nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing kapatad tamong mibabayatnan paulining kakaluluan danop kayalan katuliran, ampon obra, at ulining kasakitaning biye, manakit lasanang kasngawan, at sunlag parati karela, ing matatdang kapanayan, nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king balang metong kiyakatamo, lumalampasana ing kasalpantayanan tamo king Diyos, at mayakit iti, sana karing balang dapat tamo at pangimot, at atularan taya sana i Maria, king pamanalig na king Diyos, at king kapamintuana, nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing balang bansa, banpaing gulutan da ing pamikasama, at pamikasira, at mitanam karing pusura, ing pamisakwil king gera, sigalot ampon kaguluan, at baning kapayapan yang manatili karing balang metong, nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kaya katamongan at suketi, atularan tamo sana ing alimbawa ng Maria, lakwas na king pamipasyag tamo king ebanghelyo, kapamilatan da ring bietamo, ban masabing tune tamong deboto ng Maria, at talutukin ing kayang anak, Kristo, nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing kapatad tamo, aminuna na kyakatamo, ketikiyato, banking pakalulo ning Diyos, kamtanda ing alanganggang salana, at tamasanda ing alanganggang kapainawan,
Karin king kayariana, nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Malugaday pa, matula kang damdam karing panalangin mi. Nganing parangalan mi ay induning kakanganak. Kapamila taning panalangin na. Timawa mo kami karing dusang daralanan mi ketikiyato. Tiadon mi. Kapamila tanang Kristong ginumi. Amen. Luklok tamo po. Manalangin kayo kapatid at kaya kayo ang nanakataw kapag gandang harapan Diyos si pangayupan ko. Hanggang kahanesan at iginuoy kung damay ang dapat mo. Hindi kapuriya mo inaglay ang gaguna. Hindi kasagdalang tanong ang pagbigot ng panalangin. O Diyos sa Ginuni, balugod mo na sa limusan, tinayang papiketa kanilang na fiesta ng Buenaventura Maria, indunin kapayapan at patuloy ng tingkala pamamag ng Diyos. Alang-alang ting panalangin daw ang tabesan para tiketa ni Grasya at kasopan mo ting Grasya at kasopan mo king oras na ning kalipitan. Ibiyan mo ang ito pagminatan Kristo ang ginuni, Amen. king ginuman tayo yung kayo, At kayawaan kayo. inasyon yung puso, Makatas na lang hindi. pasalamatan tayo sa Diyos ka. Iti karapat dapat ang buwan patuloy. Tunay karapat dapat ang pon matulig, sukat ang pon kakatapos, Victorian ang pon pasalamatan na pa, kapinagdan ang pon mo kalimnan. O gano'n Diyos sa lipa, alugod ang pon paganata. Ang pagkikagana pa din panawag pe mahayag din malaman na ng makasalikot ang planong kaligtasan. Bali mabilang kaya kung inuman bibigyan din at may kapapanayan na ang Kristo ibalik agad. At ang Maria ibalik Eva, Litoyo katakaw na inupisan para nakapulungan hindi abo sa ketawan. Pauling ikaman mo ikabilugan na rin ang tabeng upaya ng Padre Espiritu,
Ibating pamulan isindunya ipamulakyan ang papunta ni Pasko alakakya. Uli dito, ikalimat ka bering akin ang ponbadan, kakantang yaking neto kung siwala ay daling ligaya, at kakyan yaking masaya kakanta. Ikapit ipanan o ipa ating metro lelaman nakapala ng pupulyan ulitin na pamilatan ng anak mo Yesu Cristo ibumi at iupala ng banal na Espiritu pagkalan ng mubiyet isakla at lalong papadalan. Kalakan ko ng pititipon banal na kapulungan mo pagkalita malibanting kayas na tinagawa at ikayang bukna italise daon niyang panggang kitikaligaya na inglato. Uli dito, o Ginoo Diyos, kaniting aldoon ng ipintunak, pamangayala, pagpasusya niya ang panatang ng Kristo, panatang ng Kristo, laling katas nilaring putong di bangkangan king pamangako sa malapit na, pinangin kapagpubabaki, at kapagpubabaki ng manalaki, palutong ang pagpabanal ulan ng Espiritu, reming ayon na gano'n, ang pagpabawang ikento, pagkagawa ng katao ng pondalay ng anak mo, Yesu Cristo, inumi, ang inutos kay kaniting pagpasusya nila, reting dismayo. Katatandaan mo pa kanitang hindi pagkaksilan niya, at balo na kusang ng binaw ng Vienna, tingpakailas ang pagkamakaya ng tingwagin ng tinape. Pero sa lamatan mo ang pagkakinti, iraso na yung tinape at pinong kinti, karikayang disiplo sa ngayon. Pagdapat iti ito ang tatanong niya, iti katawag ko rin daw para keto. Kakayan ko naman kay Magdalene na po na kinwali ng kalis. Kasi balik pero sa nakakaat ko ang pagpili. Tinawag na yung kalis na kay disiplo sa kanya. Tagapan niya hindi ko managpit ko paniti. Hindi yung kalis ni kalakot dahil. Kay dahil ang balo at nalakot ni Pan. Ang ibubong para kaya kayo para parang sakla. Kaya kami patawaran na din kasalanan. Dr. Lindy natin kapigagan at kanan. Misteryo ng kasampatayan.
Inihainin gaganakan mi o pamakalulungin pa, kay makaligtas ng pangailasang agpon kamatayan na nakmo. Kay maligayang pangasumbi ng medye, kaping pangaitas na banwa at dahil makasadyang salubong, kay nagwalang panyata. Darawang niya tema bilang kapasalamatan bitik mabiyet ang pagbanal sakripisyo. Baligdan niya itong pakaluluing ay may banal ang kulungan at pinalanan niya inidawang tibyeno pauli na sakripisyo ng kamatayan dalian kaming isukin. Di kami pipasin na nakikatawa ng kondaya ng Kristo inanakpo. Binagman kami di banal ng Espiritu at kami meron kami katawa meron kong Espiritu ang Kristo. Gawa na kami sana maging metong mga nanandang lamang kita at papaliriyan na kami nilatayanan kinipimama ng limbalan mo muna ang belingawa ng Maria kapitan ng Virgen na Induling Diyos ang belang San Jose ng Esposo na linggawa ng Apostol ng Port Marilala ng Madrid ang belang Santa Ana San Joaquin na Dimong sa Natal pauling kamamilatan na naalit kami milin ang gusto kanalang patanating harapan mo. Oy pa, itisa na nga ining pangasot ni Keka, masulungan na yung kabayapan ng pagkaligtasan din sa laking mawilo-bayado. Kasi nangan may kasalmantayanan ng kondugol, yung kalalakapulungan, makasaluyan naman pwede itingyado. Ang Benitasuyo, Pileo Kalalingama din Papang, Florentino Casiano din Obispoy, ding sablang Obispo, ding sablang Pai, Yamong Jes, yung Yapanikura Paroko, at ding sablang Susul, yung kalalakapulungan, at yung sablang taong gitwa ng tilipo ni anak ko para kepa. O mapamakadulong pa, pakiramdaman mo yung panalangin ng pamilya ang tinulong mong kalalarakan mo. Lulusan mo lang mga lipunan din sa langanan mo, lula pa man ang asawa. Di ka madaling mayamo na diyan, at yung sablang kaya may matulang kung ngayon na itiniyado. Malugod mo lang ng gabanting kayarian mo, anong mo pa rin kami manayang magkamit lubos, hindi ligaya mo kalanaga. Ipamakilan na ng Kristo ang ginumit, aking huli na, pagkalubong iyago, iksog ng bagay, maya. Ipamakilan ng Kristo ng pena, ipamaybay kung kami kanala Espiritu, pupurihan na para hanggang pinanamaka. At amen, mga pamilya, taos namin, pinipana ang itsura ko.
Ikamus kami o gibuting sa marong. Balulod kong ipagkalubing kapayapan kay Karoon. Bakit nasopan kay kang pangalulod para kay ikamus kay kasalanan. At iligtas kami sa nagkang kaligan. Panayan ang pagpag sa Diyan kabeng maligay ang kapanaligan. Ipanyatataling ka ng pangabos ni Yes Cristo. O Diyos, sa iyong pag-ibig, Pinoong Yesu Cristo, sinabi ng mga apostol na, ikapayapan lalakwan ko kaya kayo, ikapayapan kuya inobyen ko kaya kayo. Kaya saan babalik natin kaya ng kayo na nagpapikasan, na naimabit ni kaya ng tayo pa, ikasantantayanan ni kaya ng pananakaputukan. Lalo may pamayapan ng kontisan neto at nagpangkita po yan, ikamabinyan agari, magdaan alam ko. Amen. Ikapayapan ang binuman dahil sa parati. Kaya kayo. At kaya maan ni Buwan. Bakit kami ngayon isa sa kaya ikapayapan. Niyong pero ng Diyos, yung nilalakopin kasalanan niya, mabalang pa ako ikaw mayas na pagkay, ipanalakopin. Pinoy ang matapang pagkakira ka, dapat ikas niya ng mano mo, pumayat na.
Naya Payapa po kay Tinlagyunan po yung Kuseo Pastoral at Nabili po ni Balayan ng Diyos kay Santa Maria. Muna po pasalamatan tayo ng ating Ginoo hindi nga ang masalti na panahon at ligtas sa pamamakig papuntatamo kay Balayan ng ating Maria sa makasametong kaya papiesta. Katwa po, marapul ang pasalamatan pagdili kaya nito makain hindi mo na pumisan nyo. Lalo ka naman, Deni, malapit na kayong puso rin taga-Santana at taga-Santa Maria. Reverend Father Fred Jardo at Reverend Father John Paul Morales. Salamat kay Madam, palakpakan para sa iyo. At kaya kanyang pinsabla, bakal at salamat kung kaya kayong tanggatan. Palakpakan kami kung sa iyo. At tinatunan ni Kuseo, I love you all. At syempre, pasalamatan kaya naman po yung pamutong ng Consejo Pastoral. Itipidyo na sabi, palakpakan kaya po. Ang pwede rin kaya kayanin, kaya lang analysis. Tigwan na po mekulit lalo. Meron ka ba bisita sa tingnan nakasalamat po na ng ipamakyo. Panalangin ka. O Ginoo, kay grasya yata na kay kami ibigsak na nepot na ibang ihabang tigam, mantali at manatili sana kay habang na ipamaglakbemi kay Jesús. Alam-alam ka rin panalangin na Ingridong Virgen Maria, may kapayapan at ayaw mapamaglakbemi. Baka ibigay ang isa kay naluwiran ng Portugal. Kaya mo, hindi pa pagkilatan ng Kristo ang Ginoo. Amen. Ginoo manatili kaya tayo. At kaya kaampi mo rin. Inukulo rin puntok yun at naligapukin bendisyon na rin. Ang Diyos sa malugunan may bisang nakabus kikena wating kapamilatan ng anak abay ng Iguana Virgen Maria. Papagayin ko nira ang sana king kabis-labis ng bendisyon. Amen. Kapatanyusan ng pisaw ng kailantin at naman na rin ang pamanagpong ng Iguana Virgen. Ngayon yung kapamilatan kaya pangayin ko nila niya tinggapin mismo aking bakal. Amen. Kita yung sobrang bibipon kaya di kanito kalagawan. Bago pa pasusya ng fiesta ng kampenya mayubo yung debosyon. Magkabesahan kaya kayo itula ang kapayapan. Kapapangayin tuwid kaya kayo tinaplas kayo barko. Amen. At bindisyonan na kayo ng Diyos na ipayang Diyos. Sige pa, ang anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Ibisa dayari kung dahil ako kapayapan. Alleluia, Alleluia. Salamat kay Diyos. Alleluia, Alleluia.
1, 2,